Хьажал тахана вай цхьа барт бе кху Россица. Се хьожуш, хьаала, хӀун ду дона, тасаделларг дона, цунна бахьана хьаала. Вай бац, бахьана ду дера. Хьуна лиъча вац со дона, кхетий? Ма дугӀа, хӀун ду дона, нохчийн къоман, украинский къомаца дона, къийсан, тасаделла, хьакхаделла, хӀун ду дийца? Низам ду, кхетий, закон ду, низам ду, тидам, кхетий. Закон, хӀун низам ду? Собар де цкъа, собар дела, собар дела. ХӀинца цига Россия юй, цо Украинехь лелош дерг незаконно хӀума ду хьуна вообще. Цига цара чу еттарш, цара хьайохуш, хьаяхарш. Хьо закон дуьйцуш вуй, хьо цхьа цхьа закон дуьйцуш вара. Цхьа а законно бакъо ца ло хьуна гӀаьскхишна тӀелата украинцашна. Просто бандитский движение ю хьуна исполнить. Ткъа вайна тӀекхетта, иштта по закону тӀекхетта хилла къовсуш, наверное, да? Вайна ца юьйш нисбелла тӀом бу-кх. Цхьацца нах Ӏовдал хила. И тӀом балар. Баста, баста, цхьацца нах Ӏовдал бара аьлла, ах къам хӀаллак ма ца до. Ӏовдал мила хиллера? Хьалха бойла. Ӏовдал мила хиллера? Ахмат-Хаджи варий цига? Вацара. Ас гайто? Первый Жовхар кхин верг вацара цига. Жовхарс ма долийнера иза. Жовхарс долийнера аьлча, дола къомо долийна хӀума ду иза, но Жовхар хьалха теттина вара. ХӀа, Жовхар хьалха теттина вара. Цхьа тера тӀом бе тӀаккха, ладно. Иза ша бан Жовхаре бехк бара. Бастион, дӀавала дона, Завгаев тӀера хьадогӀу, хьуна дӀагайта документальный фильм ю, Завгаеван тӀера хьадоладелла ду суверенитет вопрос. Ахьа хӀун дуьйцуш ву, хӀинца хьуна дӀагайта ю ролик дона. Цо ша къамел хьадеш. Вай хилла йолу Верховный Советехь йоьдуш йолу дона, и нанех кхин заседанеш. Вай арадаьлла долу халкъ арахь гойтуш долуш дона. Хьо жима ву, хьуна иштта ца хаьа, хьо телевизор юьйцуш ву, радио юьйцуш ву хьо. Хьо хьайн коьрта чуьра цхьа хӀума дуьйцуш вац. Ты просто болтаешь языком. Я тебе щас показать могу, Ибрахимс и транслировать я. Завгаев Докку Гапурович, Верховный Совет ЧССР. Белборз. Шишан тӀехьа вагу, цундела дийццо. Собар де цкъа, цо хӀун ба? Фу эл гӀерта хьо вот, Бастион? Что ты хочешь, как заключённый, что ты хочешь передать нам? Просто халифа вистхилийра со, хьоьга цхьаьнгга цхьаьнгга са дош ца даьккхина. Вай со, Ибрахим, дика ду, вайша вистхуьлу, Бастион. ХӀун нийса ца дуьйцу кху чохь, хӀун боху, хӀун доцург дуьйцуш ду кху чохь, эр дарий? Хьайна хаьа, ахь хӀун дуьйцу, ахь муха дуьйцу. Ва цхьа хӀума ала, суна ца хаьа, может, суна цхьа хӀума хӀара ду-кх алий, хӀара ду-кх ахь доцург дуьйцуш аьлла. Хьажа, хьажа, кхузахь тема муха яра, хаьа? Бастион. Тема хӀун яра, хаьа? Тема хӀун яра, хаьа? Тема оха халифа шоьла дуьйцуш дерг хӀун дара? ХӀара кхуза разные, короче, идеологические группировки шиъ пал буй гӀаьскхиш вайн юкъахь кхоьллина бу. Цара и байракх ловзуш шиша ну лууча гӀо хӀинца вайн нохчи къомо хержина как бы вай государственный флаг. Цу тӀе йила а ца юьллуш, хӀума ца йитина баха халифас. Ахь хӀун аьлла, и байракх яц, короче, референдум йина. Ахь юьйцучул 2003 году референдум яц. Цу дийнахь кӀела а хиъна техникан Ӏийна ву-кх со. Вот 2003 год. Абсолютно нулевое передвижение. Цхьа адам атомный бомба тоьхча санна, ша верг чу дӀа а лечу Ӏийна ву-кх цу дийнахь. Никакой референдум в состоянии войны незаконно не проводится. Этот референдум вообще международная общественность цхьанна метте хьакха а яц. То есть это не есть никакой не референдум. Это просто тупо захваченная там территория. Абсолютно хьоьга хьоьцу хӀума а доцуш. Оцу референдум законный дийцарш. И кхетар вон кхин цо Жохар багахвоккхур вацар, оцу Докка Гапурович дуьйцуш долу дона къамел хӀун ду гӀой танцам ду. Жима ву и дона, ца хаьа цунна хӀуманаш дона. Ну, ас хӀинга ладоьгӀча, Бастион, собар де, собар де, хьо цхьаъ хаа лууш валахь. Ахь дуьйцург бакъ ду бохуш хьо валахь дона, оццига хьадийца, эццига хьагойтуш ду хьуна, ладогӀахь, ши бӀаьрг бохьа, ши лег дохьа, хӀокхара иза гойтур ду хьуна. Просто ладогӀахь, тийна таьӀӀана ду хьуна. ХӀора дона цхьа жимма дуьне юкъахь леларг, нахана юкъахь леларг. Ацо боху, кху ду хан шена хьаден Ӏедал мегаш ду бах цо, любой вег вуй хан Китай йолахь мегаш ду бах цо. Короче, цхьа дискуссия кху чохь гуш ю, цхьа такой горячий, просто сиха а ца луш, дистхила, дистхила лууш делла. Цхьа интерес. Да, Абрам, аша вистхилча, аша вега вистхилча, шу ша элира цо. Вот халифе аша вистхилча, сан юкъе а ца вуьйш. Аьтту бала. Это всё равно юкъе ца вуьйш, дуьйцуш хилча, хаза ца хаза. Просто а вуй халифа. Сов просто, сов хӀу хилла сон баста. Кхузахь цӀахь хьайн болх бина, хьайн нормально, хьайн гӀуллакх лелош, дӀалела саг ву. Раз дӀатӀеаваьлла, и всё. На все 360 юха ерзина, хьаеттачу, и цига ассоциация. Иштта хьо, иштта хьо ма ву, Бастион. Цхьа болчу къоман хӀума ца аьлла кхас. Бастион, иштта хьо вуй хаьа хьуна, любое время цу заключение юкъера хьо араваьлча, хьан ойла законна хьайн кхин ойла ма ю хьан, просто цигахь оцу заключение кӀелахь, хьан хьайн ойла дӀайийца йиш яц. Хьайн ойла лаьцна цхьа кхин агӀо лан йиш ма ю, обязательно. Не, кхета со, кхета со, со просто боху, хӀун ду, хьан иштта ойла йоций кху чохь болчарна, хи чуьра чӀерашна а хаа ма хаьа, хьан иштта ойла йоций, просто хьо иштта заключение ву, цундела хьан вариант яц кхидерг дийца. Да, вац со, цхьа заключение. До того пора туху со. Дика ду, Бастионан ца дийца йиш, дийца йиш ю ала гӀерта хьо. Ой, цхьа бахьана хила ма дийзи ас и дийца. Не, аса хӀинца, ас хьажа, хӀинца хьо нахана хаза а хезаш. ХӀокху нахана хаза а хезаш, са дийца. Не, ас и ца боху. А хьо заключение вац аьлла, дика ду, хьо маьрша ву боху. Са дийца йиш ерг, соьца дийца йиш ю? Ну, ахьа дукха дуьйцу. Инзаре, инзаре оннуш ду, ахьа дуьйцу хьо дин тӀера вулвелла вообще цана. Короче, ца, нереально, дукха бусалба дин тхуна. О, дин дойзан сон Бастион, ас дин Ӏамина. Ну, Ӏамина, хьайн дойзна, ага, со реза вац, аш лийла, ши лийла дочу, шай. Бастион, дукха вахар, аца дино яьккхина ма ю вайн юкъера хийрал, а ма ду, цундела дуьйцуш ма ду. Хийрал, я, Ӏовдал хилар дара, дукха ма дац. Дика ду, Бастион. Ӏовдал хилла аьлла, иштта Ӏад тӀе деза вай, вай хӀума хилла дӀадийцаш ма ду вай. Хьажа, больше половины къам бусалба ду вай цӀахь, вот. Дац, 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 Бастион. Дац, цхьа бусалба дац, зикар деш берш. Зикар деш берш бусалба динехь муха лоруш бу хаьа? Голубой шал дӀабойла нах бу лору бусалба дин вай. Цхьа шин жӀало цхьа аьллера бохуш. Ца боху, шин жӀало ца боху, уьш-м нах яцара вайна юкъахь йийца. Бусалба дин ша идеологино боху. Цу идеологино дуьйцуш дерг дуьйцуш бу уьш. Олуш бису, хеза дац, Дела вазвар дац. Хьажа, дика ду, хьажа. Аллахо геч ца деш дерг хӀун къа ду бусалба динехь? Ширк. Всё. Зикар ширк дуй? ХӀунда ду и ширк, мичахь ду яздина ширк ду аьлла? Не, ас ца боху, Делахь ца хаьа суна, муха ца хаьа аьлча нийса. Бусалба динехь ширк лоруш дуй зикар? Дац. Бастион, вайшингара хӀумаш дийца бакъо, хьуна хеза дац, хьан бусалба динца бала ца хилла дера. Ас бусалба дин Ӏамина а дина, хьаьжжа со цу бусалба дино хӀун боху. Цу бусалба дино цкъа Аллах гечдийр доцург, вай дайша лелош долу, веччана хьадогӀуш долу вай дайша царна зикар ду. Это, къинтӀера вер вац. Ва хьадогӀуш ду царна, ца хаьа дера, хӀун ду. Хьуна цкъа хезий вай нохчийн маьждиг чохь зикар деш берш, голубой шал дӀабойла нах бу олуш хезий? Хьуна ахь олуш бен хезна-м дац, хьуна бакъдерг дийцахь. Дела да. Ас ца боху, ислам идеология, исламо лоруш бу уьш, иштта ас ца боху де, сан ала йиш яц. волуш хаза. Ну, хьуна хӀинца ца хезира аьлла доцуш ма дац и бастехь, Ӏа бала, хӀинца чу а вале, хьажа, зикар деш беш. Мичахь, стенгахь хезна хьуна? Мила ву и? ДӀахӀоттийна видео. ДӀахӀоттийна цунна. Хьаяйта, хьаяйта, видео. ХӀинца, например, хьо бусалба ма ву, вуй бастехь? Ву дера, Дала мукъ лахь. Хьажалахь, хьан бусалба ваша ву, зикарх лаьцна просто хӀун боху хьажалахь, аса просто важа видео хӀоттаелли. ХӀинца шу шадерш бусалба ду шу дӀахаьттича, шу любойниг. Не, просто хьажа, хӀинца хӀара хьан бусалба ваша ву хьуна. Ас хӀинца просто массарна гуш, хьан бусалба ваша ву хьуна хӀара, со-м бусалба хилла а, шен хила а ца велла, Ӏад Ӏийна мукъа хир дац хьуна. ХӀокху хьажа кхо просто шега хаттар дича дац хьуна, шу муха ду нохчий, вай аша хӀун юьйцу шу зикар дечара, вай нохчий приветствие деш дац аьлла. Ца деш шаьш боху цара. Хьажалахь, ас дӀахӀоттийна. ХӀурма дац, бастехь дӀаваха хаза, хьо вистхуьлуш ву, цхьа а сий тӀе кхуьйцуш вац, иштта нормально хаза диалог яй. Сан сий тӀе кхуьйтира, сан сий довлуш ду вообще. Хьажал, бастехь, хьан бусалба ваша ву хӀун боху хьажал зикар дечарах лаьцна. Нохчийн хӀума ду. Дин тӀе Хьакхача, салам лой. А? Ахь финаш салам лой. То, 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 то. Маршалла ду шуьга, дан бертахь хила массаьрга. Бехк ма билла. Салам луш дац, дац? Салам луш дац, дац? Салам, салам. Муса, Муса, ахь финаш салам лой. А? Ахь финаш салам лой. А, финашний, вайна юкъахь хӀун баш вай? Ахь финашка салам лой хьо тӀе. Финаш бусалба бац. Ас хӀунда луш ду цаьрга салам? Эй, фин даллиш йолуш волу, салам дӀадаллиш йолуш волу. Дукха ца Ӏалла со. Хьо нохчи вац хьо? Со нохчи ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вега нохчи маршалла ду вай, Муса, Деле маршалла хила, марша могуш Ӏела аьлла ца мега сан. Вай бусалба нах делахь а, ассаламу Ӏалайкум. Бусалба нохчи хила луш ма вац хила лиъчи. ТӀаккха маршалла хир. А, да, ларта къамел де ца да. Не, ас, Муса, ас ларт доцу къамел. Вега цхьаьнгге цӀа ца дина, дийра дац, ас къамелан бух бал бу. Бух ца го суна ахь деш долу къамелан. Хьо ша долу аят, хьадис къобалдеш ву бу чу. А, хӀун дийца ма он. Аманту биллахи. Тига дӀадолуш ду. Всё, со хетта, аса мен нохчий, хьажа нохчий шай приветствие. Нохчий приветствие яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчий дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршалла хуьлда. Деле маршалла хуьлда. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. За чеченство. Не, Муса, хьажа, да, хабар де, бусалба дин хьадале хӀун леладора нохчо? Да ваккха. Это вот это ДӀа ма ваха, дӀа ма ваха, мы не хотим. Бусалба дин хьакхаьчна нохчо хӀун алара? ХӀун алара? Вообще, метта деш ду, да? Не, дела кхузахь, дела хӀун ду, Муса, хьо вела хӀума ду кхузахь. Хьо зикарх вешаш вац, хьо нохчи цхьанна хӀуманах вешаш вац, хьо нохчи ву хӀунда боху? Иштта ма ала, зикарх цхьаннах ца вешаш ма ала. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, хабар де, зикар дечарах вешаш вац, хьо ваций? Со ваша муха веш? Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар ваха, хӀун дуьйцу? Да, собар де, со Дела вац, со Аллах вуьйцуш ву, Делах иштта бовла, зикар нохчи хӀума ду, хьуна Ӏарба. Хазар он басте. Бусалба ву хьуна, бусалба ваша ву хьуна, бусалба ваша ву хьуна. ТӀаккха хӀинца и муха тардала дезар ду? Вай къоман юкъахь питана дуй цунна деш? Иза сан кхин тиш, ну, аьллехь тӀаккха цо, со всё равно бусалба вуй, цо ву вуй, ца, иза сан кхин эзар и вала. Не, со-м кхетан, цхьа хӀумане ас бохург-м, вай къоман юкъахь питана ма дуй, цунна деш дерг дуй? Доккха питана ду. Всё, и ду-кх вай дуьйцуш дерг, цо деш дерг дуьйцуш ду-кх вай, иза бусалба дин ю боху, дирмо и. Хьан цӀахь боху, Аллах тийша, и зикр мел деш верг, Аллах хьехавеш ма ву. Ла илаха иллаллах. Аллахах со-м ца теша, Делах теша со. Ну, так, хьо вийцаш так, и ма ца хьо, а ба зикр къобал дан баха, йо, Аллах тийша вац. Ну, зикр къобал дан де, сан дайша хӀума ду зикр. Так, хьайн дайша леладинарг дина, хьан хӀунда ца вогӀу, так, меллаша? Дехьа-сехьа ца кхийдаш. Соьга, со кхидӀа хӀун дан вогӀуш ву, со голубой аьлла дӀаяьлла хӀума хеташ хилча? Дера посту аьлча, постур ма вац, оцо аьлла дийр аьлла, ас аьлла дийр аьлла, так. Чё ты? Не, ну, басти, хьой, хьай сайн лично хӀума дац кхузахь дуьйцуш дерг. Иза идеологи, ислам боху дирмо яц, вонючий арабский. Цо къоман юкъахь еш йолу раздор яц, цо къоман юкъахь деш долу питана, и дуьйцуш ду вай. Цуьнан последствияш хьажа. ХӀинца хӀара видишь ли, бусалба ву, нохчи ву ша боху, цӀена нохчи а цу тӀехула тӀе. Вот ахьа хьаверза, нохчи маршалла ду, марша вогӀу аьлча, ага, и нохчи приветствие я яц бо. Зикар дечарах вешаш вац аьлча, открыто, вообще бӀаьрг нах ца тухуш. Десятки, сотни, тысячи нохчи бац тахана и лелош долу. Царах вешаш вац ша боху цо. Цо и сена тӀе тойжина боху, хаьий? Бусалба дин тӀе тойжина ма боху цо. Ву шегара и ала яхьар ма яцара котаме. Это, цунна ша нийса хета, цу тӀехьа дӀалечкъича ша витар хӀума вац цунна. Ахь дуьйцуш долу хӀума кхин цу десятки тысяч ву, ахь ву боху нохчичунна нийса ца хийти хаьий хьуна хьан цӀахь, ахь арабаьккхина буй? ХӀа, нийса, обалде, царна нийса доцуш, шайн тӀехь лелош йолу харцо яц, шайн тӀехь еш йолу беспредел нийса йоций хууш Ӏаш бу уьш. ХӀун беспредел ю цигахь, Делан дуьхьа ца хаьа суна, хӀун беспредел ю? Цхьа хила ма йийци цига. Ну да, цхьа проблема. ТӀе ховш ю. Шиша тӀе ховш ю, Назар ваша кху вахара ду. Да, открыто, да, не, кӀант, вообще милли, даже нохчи къомах вацахь, цхьа вообще посторонний кӀант вац, цхьа цо хуу мел зе цу нохчичохь цо динехь, цо хуу хьанна дийцинехь, кхечу къомах волу кӀант нохчаш хьалаьцна, цхьана метте шиша Ӏиттина аьлча, эхь ду, хӀокхара нохчи хьалаьцна шишан тӀе хийшош гойту, муфти юкъа дӀа а хӀоьттина. ХӀунда аьлла динарг цуьнан шен бекхам хилла. Представь де. ТӀаккха дӀагойтуш ду и дуьненна цу гӀуртта тӀе, хьан нохчо хӀун лелош ю? ТӀехьа шиша муха Ӏуьтту стага хуу ди, ма дӀайолу хӀумаш ю. И цӀе ма ю вайн цара туьллича. Я да и тӀаьхьара. Не, шен дийца йиш ю бан баха боху, ша суна хаьа ма цуьнан йиш йоций, ша вац ша ИбрахӀимиг, ша цхьа заключение, ша маьрша ву боху. Вайна хаьа ма цу Россин территори тӀехь ког лаьтташ верг цхьа а маьрша воций, не то что Нохчийчохь. Ву маьрша Россин, полностью Россин дезаг а деш, Россин хьокхуш, Россин болх беш верг ма ву, на время маьрша, церан гӀуллакх хьоьца чекхдаллалц. Дела вазлур вац цул тӀаьхьа. И иза хьайн нисса хьуна елла йолу указанеш кхочушъеш, цхьа хьайн цхьа хӀума нормально, цхьа кийра яа хӀума кхоссий, цхьа машен хахкий, цхьа цӀено квартира, цхьа комфорт яц, цхьа жима конформизм. Иза а хуьлуьйту хьуна, цхьа жима свобода передвижений ло хьуна, это, кисане цхьа маьчка юьллий дӀагайта. Всё. Чу веанча, ну, фас. История гайтан цунна. За чуйиллинарг дона. Еха яц цунна, за жима бен яц цунна иза. Цунна коьрта чохь дуьсур ду. Не, бас, мино. Ас хьажа, халиф, бехк маршалла ду масаги. И до цхьа дакъа охьа а кхоьссина до, и цхьа жима къонах. Цунна гонда машенаш хьокхуш, цхьа тӀе кховдийш, и хӀума объяснить дийр ду. Марша вогӀу, Махмуд. И маца лелийна дара вай бахьа? Да, и маца лелийна, или нормально болчу наха лелош да дуй, хӀу дуьнен тӀехь, цхьа адамаш долчохь дуй, ша адамаш ду бохуш долу. И тайпа хӀуманаш дац, гонда хьокхуш машенаш. Аборигенаш ца леладо кхин. Аборигенаш бац, цара ца леладо кхин, и ца объяснить дийр ду, иза бастион, хьан хойш волу бастион. Хьан дийца, муха объяснить дийр ду? Да и. Дийца йиш йоцург ма дийца, дера ца бо, дийца, ну, шен дийца йиш ю бохуш, къамел ма де боху вай, дестан къамел дийца, Аравели, рап дохуш. Аравели, он вышел. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи. Ва алейна, ва алейкум ассалам, амма баъд. Тахан День независимости ду боху. Со хӀинцал 6 августа ду бохуш ма Ӏийна вай День независимости, и хӀун ду? 6 августа и великолепная операция была проведена по выдворению вот этих всяких элементов, которые там шастали. А 6 сентября — это День независимости официально. ТӀаккха цу шиннах чӀогӀа даздан дезаш дерг муьлха дерг ду? 6. Ши дерг ду, ши и дерг ду. Освобождение ду. Ши и цхьатера дерг ду и ши, хӀунда аьлча освобождение. Муьлхачу дийнахь бахьийта беза? ХӀумаца дан деза? ТӀе муьлхачу дийнахь бахьийта беза? ТӀе, короче, вообще бахийта ца беза. Ну, хьо бохуьйтуш валла, уже хьай цхьа квадратный йолуш ялсамани хила. Аккуратно хийста ваьлла, вац ца хуьлуш дуй. Хаза дуй хьан диканаг дуй, жижиг дуй, орта уьстагӀ жижиг, орта мангаллина, хаза уьстагӀ жижиг хьовсаш. Везан Дела, хьо гуш ву-кх, тахана ца мел, маца мел мер ду аьлла. Хьо суна гӀезалма луьйш. Нет, к сожалению, со алкоголь цӀа мел вац, хӀинца уже тӀаьхьа ду суна волавала. Ас мер дари, мала хан мел ара санна ца гӀули, мала хан. Цхьа баттахь, шин баттахь, кхаа баттахь, цхьа повод ца гӀули цхьа. ГӀуллакх долуш доцуш муьлш хӀума яц, охьахиъна ша малар муха мер ду. Цхьа, да, я понимаю, цхьа шена цхьа расслабля, ну, вуззалц малар, ша охьахуьйтаг малар ца мол, суна хаьа, ца моли. Это, Иванно моли, шена эца а вета даже. Ну, охьа вожалц, шена самукъа ма ца долу, и самукъанен цхьа хаб вист хила, ас дуьйхьан дагара ала, иштта охьахуучийнаш цхьа вовшахкхеш, цхьа бахьана хила, цхьа повод хила еза суна. Иза а ду, массарна а хаьа, уре, олу, иштта ца хаьа суна, шен-шен меттиг ю-кх малари ю, синкъерам тахана. Со дагадогӀу, дегӀа чохь доьшуш молда йолуш, вукху чохь паьтта йоккхуш болуш, зуда яьллина меттигаш хуьлу, это, дера хуьлу. Цаьрга хӀума ала ваьхьаш стаг а ца хуьлу, и ма лий дӀадаккхий. ТӀе таӀаяьлла воккхар, короче, яьлла, эр ду цара. Дера эр ду-кх, олуш хилла ган а гина-кх. Вара со бастионе хьай. И Салман шишан тӀе хаа вара, иза по какому закону дара ца хаьтти ахь цуьнга, иза нохчийн Ӏадат дара, Ламанхоца хаьттар, ламанхоца ма кхечара хаьттан, цуьнан дийциш ма яц, просто шен дийциш йоцуш, Ибрема кхоссалуьйтуш, дийциш маьрша ву ша. Ибремас главное тхуна хаьа, хьо иштта чохь волуш вуй, иштта кхетта хьо хьан положение, хьан дийца деза, иштта мнение хьан ю, моттийта деза. ХӀан-хӀа, короче, ша чӀогӀа маьрша, шу санна маьрша ву ша аьлла, къамел дина. ТӀаккха дийца йиш йоцу ван хаьа ма, я дуьйцур доций. Вай-м ца боху цу цӀахь болчаьрга, хӀума Дела вазлур ца боху. Ара а довлий, цхьаъ де, хӀокхара санна, вай хӀинца дӀадохуш ду, вай герз кечдина шун, кӀентий кечам бе бохуш. ЦӀог дойуш ма дай, вай ма бай боху, наоборот. Цхьа а вен везаш вац. Низма, вай 21 векехь ду, адам деллачо хьан ца доху. Денна ца ло и. Адам бисца вообще нету, вот, доккхуш дуьнен тӀехь адамийн са дац, цунна мах хӀотто хӀума дац, вот, догӀе котамаш санна бойу нах. Алло, 29-й. Нах ца бойу, тахана мегаш дац нах байар. Варварство, вообще ублюдочный движение, мегаш дац адам цуьнгара ху даьлла, де ца мега. Да, уже шу преступность совъяьлла, цхьа хӀумандаг, цхьа къамо уже ша решить дина. Ца дича ца долар, уж совца дагахь яц, цхьа да смертный казнь, цхьа большинство уже кӀорда дина алахь цхьаъ ду. Ну, по закону хила дезаш ду иза. Но нахана юкъа а ваьккхина, къезве везаш вац, тӀулгаш детташ, кортош бохуш, цӀийш дӀасадетташ. Варварство ма ю хӀара, шу ю, 21 векехь ма ду вай. Цивилизация ю уже. Доккхий къаьмнаш ду шайн пачхьалкхаш, шайн низамаш нисдина Ӏаш. Шен чуьра стаг вийчий, шен бер дийчий, дӀа а воьдий, вен ца вуьйш, дац са а тухий, Дела, ша и вен а вийна, ша а чувуллур ву кху Ӏедало. Дела, хӀо низам тӀехь аса а ара догӀа, кхечо догӀа, пачхьалкх юхар ю-кх тхуна. ХӀорчо къурд бойуш, шен мехо да, са а тухий, стаг чувуллуш, Ӏаш хӀун бу нах тахана? Цаьрга, ничего себе. Эцу кефиршка ма вело шайн стаг, шайн бер дийнаг вело, шен зуда дийнаг вело. Дера вело кефиршка, шортта ахча ду, ша ца вуьйш, киллер лаьцна а велур ву кефириг. Ну, цо и ца до, Цо цу паччахь шайн дайша охьадиллина низамаш тӀехь соций, са а тухий. Ца тухуш берш хуьлу, цхьа юкъахь бовлу-кх иштта процент, кхетий? Уьш чу бухку и дича. Ца вуьту, хьан шенаг вийна дера вийна цо олий, Ӏад ма ца вуьту? Шен чӀир дӀаяьккхина цо олий. ДӀаяьлла хенаш. Самадовла деза вай, цхьа жимма кхетам чу дахка деза. Адам де ца мега цо хӀуъа динехь. Чувалло везаш вуй, ханна кхето, и чу вахана, и чохь шен шорта ойла ханнара ма йи цо ша бина пал бац. Переосмыслить, пересмотреть. Адам хуьлу цунах хилахь, ца хилахь цкъа а ца хуьлу. И чохь ламат дуьйчий адам ца хуьлу цунах. И чохь тоьллаг яа хӀума яа лело хӀокху кефирш. Это медицина ло, интернет ло, книгаш ло. Адам хила шанс ло цунна юха а адам хила, шен мила вийнехь. ХӀокхара педофил тӀе адамаш дай, чу кхара дебилаш. Педофил, педофил ю аьлча. Ва иштта долу бер ца йижинарг мила велахь, хьан да валахь, хьан варий да валахь, пайхамар валахь, педофил ю. И ца аьлча, ца долу цунна. И ца алахь, кхана цунна пайхамарс ялийна, дӀаюьллур ю хӀара котамаш ю. Пайхамарин мегаш суннат ду. И хуьлу цунах, и осудить ца дича, юха хьакъ динехь. ДӀаяьлла хӀума, дӀаяьлла хӀума ю, аморальный хӀума, аморальный хӀума ду. Нехан зударий насиловать беш ерг мудак ю, конченый ублюдок ю ала деза, нохчочунна ала деза, хӀокху дуьнен тӀехь цхьаммо ца алахь, шух хӀун хилла, эй нах? Аша хӀун яй? Шу ма Ӏадайина ма ю. Вай цӀахь берш-м чохь бохкуш бара, хӀокху арахь ерш шух хӀун хилла? Вай шу-м дӀа ма йойли вообще, шу хӀун нохчий ду? Бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду ала ца даьхьаш, шух хӀун хилла алиш, шуна эхь ца хеташ шаьш нохчий ду бохуш лела. Ала йиш йоцчуьнга ала боху, шу ма ца боху, вай ма де боху, рисковать ма де, ларло боху. ХӀорш нах яц, хӀокхара ямартло йо. Ва ала йиш ерг мона вистхилийша, ва вистхуьлуш верг мона витийша, когаш ца туьйсуш. Хьо мичахь йий, хьо йийр йий, хӀунда доьзал мича буьйту хаий, хӀунда динчохь доьшуш вуй хаий. Шаьш боьрша тагег тӀекховдара эс вообще неӀ хадабайша цхьана хӀуманна тӀехь, ша юй хойтуш. Ас хадина, ас гойтур ду шуна тӀаккха, шу мел лела оккхуш. Шайн цӀога, шайн боьрша цӀоган тӀехь совцу боху вай. Нехан берашна тӀекхийда мегаш ду дуй бусалба динехь, ахь даже. Бусалба ди дер ду, пайхамарс аьлла, мегаш ду, они из них аьлла, пайхамар боху педофило. Церан зударий бераш делча иштта къа дуй тхуна дац, бай а мегаш ду аьлла, пайхамар боху, мудак йий кхеран. Дер ду-кх ямарт буьйсанна кора йолчу. Ваьлла дай а мегаш ду, не то что просто так. Буьйсанна вижина волуш вен мегаш ду. Ду-кх. Педофили суннат ду-кх. Нахана хьалха дӀалур яра ша, хаза хеташ яра. Ва бедуин ма ю, нохчи ма яц, дехьа чохь, шайна буьйлучохь, суьйлича вуй, бедуин Ӏарбо ю, ара хӀу ю, циган яц, цара гӀовше олу цара шаьш муьлш ю. ХӀокху вайна юкъахь дийца йиш яц церан шаьш нохчи доций хаийта. И ма ду вай дуьйцуш дерг. Ва иццал дӀаяьлла нохчи хила йиш яц боху аса лично. Ва иццал боьхалан тӀе муха хӀуттур ву? Хьайна хӀара хьала а йогӀуш гой, ара хьажа, ара аят, хӀокху хьажа, хӀокху хьадис, ара хӀу дуьйцуш ю хьажа, ара пайхамар ю боху педофил. Ва ара боьрша те а доцуш, хьоза ду ара, вообще ара таг яц. Это, вай хӀара короче, шу цу хенахь илли, церан зударий, нехан зударий мегаш дуй, кхин хӀун мостагӀий зударий. Вай собар де, тӀаккха мостагӀчун ницкъ хьабеача, кхана Ӏуьйранна хьан керта хьан, хьан зударий нисбийр ма бу цо дӀа. Дера нисбийр бу, ахь бакъо луш ма ю цунна хьайн зударшна тӀекхийда. Хьо вуй, неӀ хьавелчиг, дебил, алло, 29-й, и тупой череп чохь хӀума яий шу? Ахь магош ду-кх хьайн зударшна тӀехь хӀуъу дан, хьо иза тӀехь валахь, хьуна и дийр а ду-кх цу мостагӀчо. Шу вообще коьртан дика дий шу, шу хӀу хилла хила? Церан мостагӀчун зударий барий, кафиршна зударий буй, цигахь буьйцуш берш. Вай шайн ден докъа тӀе йоху шу, шуьга нохчаша ма ца аьлла, нехан зударий тӀекхийда мега. Хьан муьлха дай хилла аьлла шу, шуна бакъо хьаелла, придуркаш еш ма яра йолу. ДӀайовлий шо къомера, дӀайовлий, дӀагӀой шо кхин шаьш нах ца хилча. Шуьга хӀумма а ца боху кхин, нохчий ду бохуш ма лелийша. Шу бусалба ю шаьш алийша, Ӏарбой ю ала, къурайшийча ю ала, хуйрайший, шайн луъу цхьа цӀий тилла дӀайовлийша. Нохчий ма бехбайша, тхо дайша хӀо дуьнен тӀехь сий деш, пусар деш, лерам болуш, ларам болуш, дӀабогӀанчохь цӀий лоцуш лелла бара тхо дайша. Тхо дайша амалш йовза а йовзуш. Хьаъа шайн чу а буьтуш. Смело дуй, хуу доверить деш. Дош, дош долуш, шу дуй, дуй бац нах йоцу хӀумаш. Шу пайхамар лелла дуьйнаш юуш, Аллахьан тӀехь юуш къардеш. Шуьца цхьа а тешам бац шуьца, гӀиллакх дац шуьца, яхь яц шуьца, кхетий? Шу цундела цхьанна меттехь дуьнен тӀехь хьокхуш яц, шух вешаш вац цхьана къоман цхьа, просто шайн адамалли тӀехь шу чекхбовла гӀерта уьш, юха аша хӀун до, шайн адамалла шайга дӀакховдийла, тӀе бехло шу. ХӀинца хӀокху Европе аша лелош дерг гуш дац? ХӀинца аша лелош дерг гуш дац моьтту, хӀорш саръяьчча Ӏаш бу шуна, Дела воккхалора, хӀорш цӀахь летий. Кхара просто дац, и цӀоган кӀел мира а бечу, иза поезд тӀе, кеманаш тӀе йоцуш, ара хьокхур ю шу чуьра. ТӀаккха шайн иза Ӏийр ю шу, иза тиранашна кӀелахь, шайн халиф ю, голубой хила йиш йолу шайн динехь. Шу, Рамзан муха ю шу халиф Путинца хӀоттина йолу? А? Цуьнан йист хила ца яхьаш, Ӏаш ма ю шу котамаш. Хетий? Иштта бакъ шариӀат долчу шу йогӀу шу дӀахьовсехь, цигара халифо имущество ю бусалба динехь зуда, хьайгара зуда хьаяьккхича йист ца хуьлуш котам Ӏийр ма ю. Ӏа тӀе а дӀаяьлла, тӀаккха хӀокхахь дестан къамелаш ца деш. Нехан махка а йолий, хьайн цӀоган дола дан а таг йоцуш йолу даккхий къамелаш ма де, ма белабе хӀара нах нохчийн къомах. Хьайн ден докъа тӀе хьо йогӀург. Таг бу ша шух, цхьа йолуш яц шух. Шайн цӀоган дола дан. ХӀинца-м сецца хьуна хьан. ХӀинца жин арадаьлла мел. Шаьш дийна болчу хенахь шайга ларлур бу шайнаш аьлла дона ойланаш ю церан. Шаьш кхана Ӏуьйре яла а елла дӀайоьллича, шайн бух буьсун болу доьзалхоша совершенно кхаьрца бала а боцуш, ТӀоххал дӀабуху царна и доьзал. ТӀоххал дӀабуху царна. Тахана дика яа а юуш, мерза яа а, дикачу комфорте Ӏа а Ӏийна, и 72 жиро яц Аллахе путана. И хилча, тӀоххал дӀабуху царна бух буьсуш берш. Вообще плевать они, уьш муьлхачу хьолехь буьсур бу. ЦӀеллиг вара цӀа ойла еш яц уьш. И шайн цӀоганий, шайн гайний, и цигахь йолу и 72 жиро, кхин никъ а цхьана хӀуманна бала бац церан. Йо, буьсун болу вуьш бу, хӀара санна дуракаш. ХӀокхунца гергарло долуш хилла а бац, кхунца болх бина хилар а бац. Царна абсолютно плевать ду дона, уьш хьенан доьзал хир дона, тӀаьхьа да а воцуш биса. ХӀара йийр ма яй, хӀара хӀутту-хӀутту, йо, цхьа дийнахь. Вот, цо дона шен луъучу агӀор дона, и аят чу а туху, шен луъучу агӀор дона. И хьадис боху а даьлла деш, цунна шен дона, хӀусам дона, чохь йолу йоӀ елахь, бер далахь, и хӀу елахь, ловзийла цо дона. Оцу хӀуманах кхетал дона, цаьрга хьекъал дона, дац, я далахь дона, действительно, ахьа ма боху, со тӀаьхьакхуьйсуш адамаш дац кхуьш дона. Дозалла деш-м дуьйцур ду, гордиться а деш. Не, цара дуьйцуш, да не, вайна реза доцург вай цхьаммо а лелорг дац бохуш, цхьа така до того уверенности дийца цара, кхетий? ХӀунца кхана лам рас аьлла, хьан кӀант ваха а вахана, тоьхна цо шича къайлахь, там мах бина, шича ялича. Цига ала хӀума а доцу, виса кху-кх ас. Кхетий? Иштта обязательно хьан шен керта ца кхаьчча, кхин дац бохуш дуй? Мне не касается. Абак, хьуна цкъа а дагадеанера, зикар деш болчарах бешаш бац шаьш бохуш, нохчийн мотт буьйцуш нах хезар бу аьлла, цкъа а дагадеанера хьуна. Шен даже цецваьллера хӀунца ас даже оцу Ламаевс до того открыто иштта къамел деш а со даже цунах цецваьллера-кх со, Даллахь вара. Муха дийца оккхул юххехь йолуш ладугӀуш, аудитори а йолуш, Хьо цхьа такие, я ж 1646 стаг хьаьжжа цу видеога, наха скачать йина кхин иццалхониг. И къамел мархам дер дон цунна, Дела воккхур дер ду, цунна и бали ца доли. ХӀунца тахана гойн цуьнга ладугӀуш берш. Делахь цуьнга комментариш хӀума еш интересно дара тоже. Я ма ю, ю иштта YouTube чохь. Дер ю-кх, дер ю-кх. Представь, хӀунца дукхох йолу иштта гезаре, кхо цхьаъ йийца бохуш, шайна нитӀ-итӀ цхьа хӀума даже чу а девлла. Делахь бакъ мила хӀу тех кхушнех аьлла. Валам там бу царна. Но эцу нахах ца кхета-кх со, охьахевшина дуй, слушают. Вообще яц приветствие. Аллей, что султан. Ер нах хилла-кх, цхьа шо, ши шо хьалха иштта берш бу аьлча, открытой среде, саг сом тешаш гойтура, Далла вецара. ХӀунца ер хӀума хезаш дерг бу аьлча, со тешаш гойтура. Маршо, маршо, Макрон. КӀентий къинтӀера довла. Хали, реза хуьлу, просто дистхила можа ца гӀу шуьга, со ара йиш йолуш ву со, но аьршина цхьа санна иштта хьан а гойтуш, дӀадийца вариант ца хуьлу-кх со тӀаккха. Ас деш дерг хӀаваъ хуьлу просто, дац. Ну, аса хьуна Дела реза хуьлу эр ду, хьо Делах цхьаъ винчарех ву аьлла хеташ ву со стопроцентно. ТӀаккха иза ма эр ду ас. Дела реза массарна хуьлу, Макрон. Дела, вайна даккхий хӀумаш дацара деш дерг вай. Вай дан дезачуьнгахь никъ а деш дацара вай, хьо бакъдерг дийцалахь. Доккха дала, муха дала тахана, ахьа тӀелаьцна дукха, доккха дукха ду ахьа тӀелаьцна. Дела реза, Дала Ӏалашо войла. Шан ладугӀур ду ас тахана. Де дика дойла, массеран маршалла ду шуьга, нохчийн къам. Дала Ӏалашдойла вай, веза воккхун Дела. Маршо, Степан, хӀун ду цига, хӀун ду? Ага, да, ракеташ кечвеш дуй вай, ракеташ кийча вай, бензин по талонам, юхшар дуьйна, иншалла, бензин по талонам хуьлуьйтур ду вай, Иван. Дела дуьхьа хир ду. Не юхшар, воккхушара уже. Хьажа воккхуш. Во имя Аллаха. Степан, тахана хӀун де ду хаьий хьуна? Степан, тахана хӀун де ду хаьий хьуна? Хаа дера, хаа дера. Деза ду-кх нохчийн къоман. Ас къамел тӀера чу вола а до, бензин шити до. Со ма бензин, ас хьахийна дац, вай халифо аьлларг ду. Гаш вистхуьлуш чу вола а до тӀаккха. Онах стен вистхуьлуш чу веана ма вац со, даиман боьрша стаг ву со. Я тут как раз вот Коран читаю: «Во имя Аллаха милостивого, милосердного, о те, которые уверовали, не переживайте Аллаха и его посланника, о те, которые не уверовали, не переживайте Аллаха и его посланника, бойтесь Аллаха, ибо Аллах слышащий», ладогӀалахь, хьо ладугӀуш вац, вот ты единственный, который не слышащий. Слышать не хочу, дон, верш чу вола тахана, деза де дара, дон. Дела, са, хьо вот я чу ван веза со, лергули, барабан со бил. О те, которые уверовали, не поднимайте ваши голоса над голосом пророка и не обращайтесь к нему так же громко, как вы обращаетесь друг к другу. Сан хӀуманна тӀаьхьа хьерча ву со. Вот, Борс, тебе вообще надо было бы немножко послушать. Степан, Степан, и просто не села, он и за послание, он, да, у вас там. Юдер, просто так, да, да, да. Вот я долго не буду знушаться над вами. Вот те, которые уверовали, не поднимайте ваши голоса над голосом пророка и не обращайтесь к нему так же громко, как вы обращаетесь друг к другу, а не то ваши деяния окажутся тщетными, то есть пустышкой, и вы даже не почувствуете этого. То есть, айса деза хӀума дина моьттуш хир ву, но один дол хӀума дуй, это халасан воздух. Воистину, сердца тех, которые при посланнике Аллаха понижают свои голоса, Аллах очистил или раскрыл, ну, это в кавычках, для богобоязненности. Им уготованы прощение и великая награда. Воистину, большинство из тех, которые зовут тебя из-за пределов комнат, не знаю, зачем это, не разумеют, ну, не понимают, короче. Степан, Степан, бехк ма билла, до Аллаха личный враг, хезаш вуй-то. Бамат, хезо. Видео езар Ӏай чуьра. Операция, жихад яцар, яьккхина вай, мукар ву, мунуш канал чу вайта я. Халиф, о, Халиф. Договорись с ним об одном, цхьа дов даккха лаьара суна, формат вац. Цуьнца цхьа чӀогӀа, чтоб прям вот, чтобы он говорил, вот этот Степан проклятый шайтан, он я динаг, меня динаг. Цхьа иштта цхьа батл с ним замутить такое, чтобы он меня везде, в каждом эфире упоминал. Степан, Степан, ма даум до, чувак, ой, вот тебе абсолютно даум дац ха. Да, я в лесу живу, как отшельник. Просто папа, ты баге, что, чё? Ой, Хубара. А, Макрон, юхала. Да, да, я тоже не расслышал. Шишан де, тусниш ладе, чай кушкше, ана, чай кушке лоз бар. Маршо, Макрон. Дика вахар дар бадаг деш. Ну, сухен авас уже. А так, пармат, и сам дол дехнен гват. Хиц цуна лолуш гон, суна дара, сара, цуна лолуш нахина, шанш, чай кушке лолуш. Не, Макрон, а сунда аьлла, хай он, Халифе, почему я к нему обратился с такой просьбой? Пармат вац, цуьнца дов даьхнарг вуй, цуьнга баглеянарг. Сразу у него рейтинги взлетают, просмотры взлетают и так далее. Просто если бы он там это про Степашку вспомнил. Представь, человек заходит тебе, раз, к слову закидывает, и ты ему такой, короче, читаешь, и у тебя такой совпадает. Законный батрон, а это не... У тебя нормально прошёл. История. Всё, даю я с микрофона, короче, то, я слушаю. Да, Милор Царас, он истрели, я пророк, я чувер. Закон Коран дюеш. Ветеран, марша вогӀийла, Дала декъала вала деза денца. Дала хьегга хьайн синца дона хьегам боцуш, маршонехь, вай махкахь дона, вай цхьаьна дӀадолор дона, нислойла. Дала декъала дойла шу ша деши. Ветеранан микрофон хьалатайша. Ветеранан Дала мукъалахь, цхьа рицкъ хила, цхьа бархӀ шиш чохь а долуш, цхьа дикка суставашна, сердечно-сосудистан дика а йолуш, цхьа настойка шац. Вот, и цхьа бархӀ шиш кечдийр ду ас, набораш хила кху юхкуш. Разные там восемь бутылок бывают. Знаешь, дозу, где отпускаешь дозу, лахьяккхуш, хьалаяккхуш дозу. Набор. Хьо самогонщиком вац, Зорг? ХӀан-хӀа, вац, просто кхузахь духкуш гинера суна и тӀе ца йоккхуш дерг. Ну, пайде, могушаллин пайде ду олу иза. Столовый вот эти. Марша вогӀийла, де дика хила массеран. Исключительно в оздоровительных целях, Ибрахим. ХӀун бара, хьо вацара дезаш? Не, хьо просто ю, оцу маларан чӀогӀа сайгӀа баьхна эр вай лух. Ибре, Не, иза аш тӀе ца йоккхуш дерг, хӀун ала, иштта чӀогӀа цхьа бӀоьха тӀе йолуш ду иза. И ца йоккхург. Ибре, Аллахьа мост вуьсту хуьлуш вац, вегахь маьхьа цу видео. Операция «Жихад» яцара, Аллахьа мост ву яьккхина. И мила вайга? Хьалхалера яра цуьнан старый чохь кегош каранца, яра суна цуьнан архив чохь хӀара цуьнан. Операция «Жихад» аьлла видео яра кхин цо яьккхина. Аллаха личный враг ву. Цо ша хьа ца тесна. Ян сан коьрта чохь йогӀун иза, сан бӀаьргаш чохь долу лаьтта йогӀун иза. ИбрахӀим, ас вино мацхьа хир кху чохь хӀинца? Тахана кхин мацхьа хир ахь? Ойла еш вара со чӀогӀа араваьлла аьлча, иштта араваьлла лелаш вара теша со бакъо аьлла. Напомни мне. ХӀинца иштта мазо ца дан, ца веш хьуна, проброс принят уже, как бы, зафиксировано. Зон, ас да, ас дон, подтвердить дон, йийцир вай а тема. Как Не, араваьлла иштта чӀогӀа дуьйцуш ву аьлча, я вот поэтому говорю, а маца элира ас, маца хьахдира ас, вот тахана. А, хӀинца кхин чӀогӀа гучуволу, а те давай. Отмазкаш ма кхийса, ИбрахӀим, хьайга динчу хаттаран, хьо бусурба стаг санна вада ма гӀерта, жоп ло. Ца аьлла шуна цо. Со, ас хьуна 70 оправданий яра иза, короче, иза как бусалба бошо 70 оправданий карийна-кх суна, иза дӀадицде. Просто юха-юха дийца. ИбрахӀим, ма доккха дог долуш саг ву, ма бусалба саг ву, вавизан де. Собар дела, Степан, собар дела, бехк ма. И хьан 80%, чӀогӀа тамашийна 80%, йона, мас ю хьан иза. 75 ю. 80, вала бохуш нахана хьалха муха эр ду и санна дерг? Сан боккъал ойла мегар вахийтинера. Пока там ИбрахӀим, хӀу яра, отвлекать ма ве, ас хӀинца, Ан-Наджм, звезда. Степан, во имя мила ма вацар, ма гӀазгӀе суна, хез кес. Во имя Аллаха, милостивого, милосердного. Клянусь звездой. Сабар де, Къуръан доьшуш ма ву со, зажим ма ву, сацам хила. Клянусь звездой, когда она падает, или частью Корана, когда она нисходит. Нохчийн маттахь деша иза, ас хьо нохчийн маттахь ссылка ма кхоссийтина чу, хьайн маттахь деша иза. Вас мол доьшур ду, сразу одновременно, я же не могу, у меня не такое. Деша вообще гӀазкхийн маттахь, хӀун дан доьшуш ду ахь иза? Ва Къуръан вообще Ӏарбо маттахь деша дезаш ма ду, Ах, вообще ма деша хьайн мотт Ӏамалц. Я Раббана. А те проброс. Ас оцу ссылка кхоьссина хьуна, ас аьлча наустий кхоьссина, нохчийн маттахь Къуръан дона цига. Эцу нохчийн маттахь мукъана деша хьо, илла-билла и деша араваьлла хилча. О, доьшу со, ас даиман ца Хьо мехкан маттахь деша иза. Помимо пробросов, кхин виноводочный увой, поэтому. ИбрахӀим, и 78 де, 75 де охьаваьккхина, хӀун ду дийца вариант юй? Ва муха хӀун ду, хӀун дара вай тӀаьххьара доьшалла? Со варий те эцу хенахь, цундела ца кхеташ ву со. Ну, цхьа дерьмо гучуяьлла ю, как обычно, очередной раз. Дела, хӀинца со запутать ма ве, а собар де, хӀинца дагадоуьйту хьуна. ТӀаьххьара цхьа. ИбрахӀим, почему ты стал меньше мусульманином с 78 Абак, хьуна дага ма догӀу иза, Абак, ахь как раз меттал ца делла хьан, хеттича. Делла аьлла, иштта признаться дира. Дела, ИбрахӀим, нормальный, ну, реальный вопрос задаёт, актуальный. Почему был 78% мусульман? Дагадеи суна, дагадеи суна. Дагадеи суна, 33-50, Эльбурак, 33-50, хьаьжчул тӀаьхьа кхо процент сразу ван ихкхирс. Кстати, мозагӀа лаьцнарг дацара? И вай цхьа Бангладешехь лаьцна цхьа кино хьаьжира, селханера и мацера. И мозе, оказывается, чӀогӀа опасный ду цигара, любой кӀуьг эккхар болуш. церан иштта яхар юй, моза чу ца яхар. Просто так хочется. О чём был этот беседа, напомните вариант? И шичой бахк бо магари, юх потом любой, а ты пелк чон зуд, короче, из верующих, из любой нак шахун, адаст ца до эллаг, иза мегаш. Ибрахим, хьуна ма дац иза, цуьнан шена ма ду, пророкан ма ду. Ага, и меттиг цунна ю, а так шичой бахк бар, цу чохь чётко вадиллан ду. Ши девеши йоӀ, ненвеши йоӀ. То есть не в хадисах, а в самом Коране. Ибрахим, со балхахь ма ву хьо виноводочный, къаркъий, виски, коньякаш дешчигахь. Ас ала ма элира иза вукху чохь. А тӀе полица ма де уже, кхийтира вай хьо. Ву иза. Гуталиновый заводика ву. Главное, он не сомелье. Ша чам боккхуш вац и. Ма хьийза зорга. Хьажа, Ибрахим, на самом деле. Собурдиезо Степана, ма, им дисталита. Ибрахим, цигахь цхьа интересный момент, типа, последнее дозволено только тебе. Этот момент обсудить или про что именно было? И муха йон аьлча, и тӀаьхьара хӀокху чохь цхьана мозгиш компенсировать йира кху чохь, и цунах кхета ца кхеташ, и цунна ду, и цунна ду бохуш. И цунна последний момент хӀу цигахь билгалъяьккхинарг. КхидӀа массарна а ду иза. Просто пророк кӀел обращаться до, и как обычно, и принято в Коране, например, «Къул хӀува Аллаху ахад», скажи, пророкке олуш ду, и цаьрга дӀаала иштта. Аллах един, туда-сюда аьлла, цхьа иштта ю обращение. Ну, там в конце чётко последнее только тебе. Цигахь последний дозволенный, кудар даг ца догӀун, догӀун соьгахь. Суна дагадогӀу, суна дагадогӀу, любойниг ша, любая, кто тебе себя подарит, ты можешь её взять. А, да, и маца доьссина ду, он ду, Айшо тӀехдоьхна яц. Цхьамма ша предложить динчу хенахь, согласился, типа, шена мегаш ду аьлча, хьуна ма чӀогӀа, хьуна там бу аса хьан Дело бохуш. Эцу хенахь доьссина ду, ма чӀогӀа сой. Делахь, цунна хӀунда ца беш ву цо иза? Цо, как бы, вовзийтина хилча. Как бы, Ибрахим, за это. Цхьа хаттар дара сан, ты уже ответил на все вопросы. Сан дара хаттар, собар дела. Хатта, хатта. Ибрахим, и нохчийн маттахь и перевод дина хилча, вай Суна хьо ца хезара, и нохчийн маттахь перевод а аьлла, зӀавелара. Да, да, и шайга хилча цуьнан, ну, вай маттахь и аяташ, сураташ, и доцу сураташ, царна разбор, анализ хӀунда ца йо вай бара сам? Дела, любой маттахь яйеш ю-кх иза. И враг врага хӀун ала гӀерташ ву? Со ала гӀертарг хӀун дара, ас Къуръан деша. Во, хьуна даг ца йогӀуш, хӀума аьлла. Да, да, враг врага хороший сосед. Хьажа. Ибрахим, хьажалахь хӀинца, Ибрахим, хьажалахь цо деш долу хаттар, цхьа тема ю, и хуьйцуш хаттар ду, мича тӀе кхочуш хьовсалаш просто. Да, да, хьовсалаш. Нийса боху цо. Дела реза хуьлда хьуна, подготовил. Со ала гӀертарг хӀун дара, со Къуръан хьадиллина и деша дӀаволавелча дуьйна, массо а дуьхьал ма боху цунна. Цхьацца шегара хӀуманаш дуьйцуш, йо, цхьацца, я обратно начал с самого начала Коран читать. И Къуръан хьахийча, мегаш ма бац шу, хӀун хилла шу? Хьайниг абуна Къуръанан дац те? Ну, я вообще человек, который верит, ну, верит два дня. День рождения и день смерти. Всё. Цу юкъахь дерг, я считаю, что адамо ша деш ду шена. Ну, хьо тӀаккха дуьйгӀа атеист ву хьо? каком языке ты читаешь Коран? К сожалению, вот этого на русском языке и этого минорится татарин вац. Чому не на мове? Ну, рідна мова у меня чеченская мова. Ибрахим, украинская тоже. Скажи. Мубарак. Тебе позволены твои жены, бохуш, именно. И пророк вац цигахь любовник, он ял маги, яло маги наша бохуш. Пророке къамел деш вац Аллах цигахь, цхьа аят. 33:50. Нагахь цхьа хаттар хуьлу сан сайга, шуьга ладугӀуш шайна, хӀинца хьажа. Муха ца кхета, ца ван со, ламанхога цхьа хаттар дара сан. Нагахь ламанхо ай. Давай вариант яц, яц, и тема сбивать, я специально лелаш вон ду со. И да, вай, вахархо хьалатвай, вахархо хьалатвай. Давай вариант яц, иштта, как бы, время такое, которое. Я была отработать, но без боя. ХӀун элира, хӀун элира? Ас и вай мотт билггал хӀума баьккхинера, ИбрахӀим, вай как бы бусурба къам мусульманский лоруш ма ю нация. ГӀазкхи уьш бусурба бац как нация. А нохчийн къам, нохчийн мотт тӀаккха кхоьллинарг Аллах ву, тӀаккха вай маттахь иштта хӀара а, хӀара а цо муха аьлла я ца аьлла, и догӀуш ду, догӀуш дац, я вай маттахь хӀара иштта хир дара, хир дацара цхьа. Интереснее, мне кажется, было бы и противоречиш, и бича бац, уьш хьан гучубала, билгалбала. Зорге вай йина перевод ю иза, именно авторе видение ю цигахь йина, Коране перевод яц цигахь йина. Цундела смысл яц и обсуждать. Со кхета ахь бохучунах, я слышал это. А хӀинца и канон хилийта хӀун дан деза, хӀинца гӀазкхийн маттахь? Ма дара перевод ян еза, марехь болу зударий дӀанисбан мегаш ду шайна, шайн карабаьхкинехь бохуш. Ма яра перевод ян еза, тӀаккха уже можно обсуждать. ХӀара иштта тӀаккха цхьа литературный перевод ю ала гӀерташ ву-кх хьо? Литературный яц, автор, именно автор, шен понятие ю цуьнца перевод. Не с Корана понятие, смысл, а шен смысл ю. Свободный, а цу чохь цо муха переводить до 4.24? Шу аьтту куьйгаш долдина болу зударий магийна шуна аьлла язйина цу чохь. Оцу чу кхуьссина йогӀун чат чохь. Свободный, аьрру куьйгаш долдинарг ца мега, ца мега? Аьрру куьйгаш долда мегаш дац, аьрру куьйг вообще лело мегаш дац, тӀулгаш хьокхуш ди. Оццул пайда боцуш хӀунда лела те нах, хӀинца цу тӀехь ма-дарра иштта вахь ца дуьллуш дац? Просто до того. Иштта Хьасан процент ма ю цара ма-дарра перевод яхь. Не, процент ша йолча, процент ша йолча йита йитина, просто дословно перевод дичан вал ма вал. Хьо конкретно цхьа заинтересованный, кисан хӀума а таӀийна, иштта еш ваца, дийр ма яц цхьа оццул хьийза еш. ИбрахӀим, и чом перевод йийр яра дословно, йоьшуш волу хьо хьан процент чу Ӏайур ма яй цо язйина йоьшуш дина. Ему это не надо, а лесташ доллар и хьажда еш мо. Ну, хӀинца, например, Султан санна волчун и процент, наоборот, хьалаэккхар ю-кх шена, и санна долу хӀума иштта магийча, вай, сразу дӀаэр а иккхина, короче, ца мара. Шу хабара ветталуш, тена ветталуш. Перевод нохчийн маттахь Султанан Ӏарбошна ма яц, именно нохчашна. Ну, но вайн юкъахь болу Ӏарбошна, наоборот, сразу, короче, да, цхьа с пробуксовками, да, хьабетталуш. Царна хууш ма ду перевод цӀе, чи ало меги, важа меги, меги, Ӏарбошна цӀе, вари дайшка дина хууш ма ду. Вайн ду иза хьакеллон буьйхун. Хьо хьалатойш, дика дара цо. Мила ву и латушек? Враг врага баря? А, вахархо, вахархо. Мичахь ву? Ветеран марш вогӀу. Так, алло, 29-й госун. Юкъаваьлча уже Да, вот таро. Вистхила, ветеран. Ду, ду, дистхила шу. Дистхила. Марша вогӀийла, Дала декъал войла дезачу денца. Дала хьайн са а дона, кхаччалц а дона, цхьанна тӀе кхаччалц хьайн маьрша махкахь ваха а ваьхна, дӀавалар нислойла вай массеран а дона. Массеран а, амин. Цундела дукха вай хӀара дохкуш хӀокху чохь, и къоман вай маьрша вай, вай Ӏарбийн махкахь. И вай махка бац а, цхьаболчара беза бу боху, суна сайн махка бу беза, цундела. Суна цхьа Ӏарбийн махка беза буй, циге вон вахте, сан вообще гӀуллакх дац, суна сайн мотт бу беза, сайн махка бу, сайн жилкаш ду. И дукха чохь дуьйцуш. Ну, хӀара цхьаболу нах, хӀара Ӏарбой хӀумаш, ну, коча лахкаьрташ, аша тӀелацарх, ас тӀелоцур долу хӀумаш дац, аша лаьцна аьлла, хӀунда аьлча нохчаш дохуш доцу дела дуй, и болх бу кхой баш. Дала аьтто бойла вай хӀокху некъа тӀехь. Амин. Дела аьтто бойла. Бурак, кхин хӀума элира ахь? Ша ламаз дина хьан ву бах. Ладно, тӀаккха вай пока враг Аллаха хьавайту. Собар, собар, элира. Вар ма бохтан пича хьатӀиян элла. И враг Аллаха хьалатуьйш, ам хатта тиша, ша Лету, лету, хьалатуьйна. Марша вогӀу, ветеран. Массо марша вогӀу, Альбура. 3% яц. Марша вогӀу, Али. 3% гал яккхал хьуна, цхьа чохь кайнан хӀун ду интерес ю. Деш дара ас хеттарш. Цу чохь полностью пророкега дӀахецитари юха, хӀинцалц как бы хьадисаш дара, дӀай-хьа хьийзадан йиш йолуш, достоверный даций, цуьнан шича яцарий, хӀун а динарг дарий, шичой бахка ваьлла даций, цхьа хӀун а динарг даций бохуш. Цу чохь чётко ден агӀо, ненан агӀо, массо а агӀо, короче, шича хьаеллий. Ял билгалдаьккхина ду. Цхьа безвозвратно уже. Не поспоришь. Слушай, он хьалхе аят хезна дацара, короче, дацари? Дацар, дацар. Ага, сон всё, цецваьллера, Мураци хьахича аса, ага, аят хуьлийла дац, хьадис ду иза аьлча. Ага, аят ду аьлча, иштта суна ма ца хеза, хӀинцалц аьлла, Россияла чу вахана хьаьжча законно, чёрным по белому. Юха а доьшу шуна ас, если что. Аса чохь масийтта деша ма деш, Ибрахим, тидам йинар яц. Да, да, тидам ца бира ас. Хьажал. Эльмир Кулиев: «О пророк, мы сделали для тебя дозволенных твоих жён, которым ты уплатил их вознаграждение, и невольниц, которыми овладела твоя десница». Хьажал, хӀара дерьмо ю кхузахь перевод дина йолу. Ас цхьа жимма более подходящий дӀадуьйцу. И невольниц, и женщин, которые тобой захвачены, ну, всё, да, муха, да. Там они только захвачены, их можно и купить, и подарить друг другу. Просто и наложницы. И видишь, здесь, которыми овладела твоя десница, то есть которых ты захватил, и которыми Аллах одарил тебя, и, ну, иштта хьуна муьлхха а хьуна кераен Аллаха. Вот эта вот невольница, рабыня, наложница, она тебе дозволена, бах. Ибрахим, подвергнута тобою рабству, аьлча дона нийса ма ду. И те женщины, которые подверглись твоему рабству, а не десница, да, да. Десница. Да, да, иштта нийса хир ду. И женщины, которые являются твоими рабынями, а также дочерей твоих дядей, со стороны отца. То есть ден вешин йоӀ. Дочерей твоих тёток со стороны отца, ден йишин йоӀ. Дочерей твоих тёток со стороны, дочерей твоих, соболь, чё это, я не понял. Ещё раз. А также дочерей твоих дядей со стороны отца. Короче, хьан ден вешин йоӀ. Дочерей твоих тёток со стороны отца. Хьан ден йишин йоӀ. Дочерей твоих дядей со стороны матери, хьан ненан вешин йоӀ. Дочерей твоих тёток со стороны матери, хьан ненан йишин йоӀ, которые переселились вместе с тобой, а также любую верующую женщину, которая подарит себя пророку, если пророк захочет жениться на ней. Последнее дозволено только тебе, но не другим верующим. Мы знаем, что мы предписали им относительно их жён и невольниц, которыми овладели их десницы. Вон опять кхуза десница. Ибрахим, хьан Делан дуьхьа, и доьшучу хенахь аьтто ца вогӀу, вот, ну, тебе не охота рыгать, когда ты это читаешь? Какого чёрта ты их читаешь нам, а ладно, вахуй.